Impanuro ya mbere ni uko ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatanu ari ukuzinduka hakiri kare gutora umugumyabanga yiyemera, umukenyerarugamba yiyemera, imbonerakure yiyemera. Ni ugutora bitarenze isaha 4, bitarenze isaha 4. Twariyandikishije, twiyandikisha mu minsi 10, ariko mu gutora tuzotora umunsi umwe, itariki 17. Aho rero ni ukuzinduka hakiri kare, isaha 4 muzobe mwarangije mwese no kugenda gutora ayo makarata. Kagapapuro ko baduha kwiyandikisha ni ukukabika neza. Nababwiye yuko ukwiyamamaza kw'iki gihe kuriko gukorwa n'imigambwe. Ntihazogire rero uwubahenda ngo aje kwiyamamaza, ngo ni muri cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, ngo mugiye kwakira icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka. Oya, azoba aje kubera ivyo yemera, kubera aho yegamiye, kubera ibyo akora. Si inama nshingamateka izobimutumye. Urukundo rwawe.